Un trayekto importante ku ta kombiná na e área di kaya prinsipal ku ta desaroyando serka di waf, ta Schelpstraat. Esaki ta un arteria importante den e proyekto total. P'esei mes, nos tin un poko mas detaye di esaki awe. Asina mes, Franci, pasobra awe Fara a topa ku e ingeniero enkargá di DOW pa haña un splikashon mas detayá di ki dia e kaya ta kla pa drenta den operashon atrobe. Pa varios luna nos sa ku kayanan di Schelpstraat ta será, pero pa fin di yüli awor, e kayanan lo habri bèk unda tantu e tram i outomobilistanan por hasi uso di e parti aki. Sin embargo, awor lo tin un sistema full renobá di riolering. Un di e problemanan ku nos a enkontrá aki nan ku tabatin basta trabou kuminsá susedé bou di tera. Esakinan ta kabelnan bieu kuminsá wòrdu remplasá i e parti di riool tambe kuminsá por remplasá. Anto tur esei a tuma su debido tempu i p'esei mes awor ku tur esei ta solushoná i awor ku nos ta den full swing pa kaba ku e trabou aki. Bo tin dos sistema ku bon, bo tin un sistema di riolering mes, esei ta konektá riba nos sistema di rioolstelsel ku nos tin den kaya i nos a pone un sistema di drenahe di awa di yobida. Esei si a wòrdu konektá, esaki tabata e último parti ku a wòrdu konektá, pa motibu ku den e partinan anteriormente ta asina ku nos a hasi trabou di dje kaba den Weststraat pa konektá na laman ku e awa, ora ku awa kai for di yobida e ta bai direktamente pa laman. For di komienso di aña a kuminsá ku e parti aki di Schelpstraat. Por bisa ku e parti bou tera a hasi renobashon kompleto. Den parti abou, unda ku bo tin nos a kambia riolering i nos a pone un sistema di drenahe nobo di awa yobida, si, nan ta praktikamente nobo awoki. Esaki ta un proyekto ku ta sigui proyekto den Kaya Grandi, na unda ku nos ta bezig ta upgrade unda tur e sistema di tram ta pasa, na unda ku bo ta duna tambe e bishitantenan ku ta bin na waf e promé bista kon Kaya Grandi ta drechá, pero tambe unda e tram ta pasando den Schelpstraat i den Havenstraat tambe ku awor a drechá kaba. DOW ta kontrolá kada trabou ku ta keda ehekutá debidamente i esun di Schelpstraat e proseso ta kanando manera mester ta. Nos ta kontentu ku e trabounan ku ta tumando lugá, e kontratista ku ta trahando keriba ta hasi su trabou manera debe ser i p'esei mes debe ta satisfecho ku esei. Pa ki dia mas o ménos nos por bisa ku e kaminda ta habrí bèk tantu pa e tram i e outo? Bon, e ta asina, ta proyektá awoki pa e trabou aki wòrdu entregá dia 26 di yüli. Si tur kos bai bon, e fecha ei e kaminda aki lo wòrdu habrí bèk. Pa ATV Kanal 5, ami ta Farah Boekhout. E proyekto di Schelpstraat ta un parti di e proyekto di Kaya Grandi ku su totalidat, ounke ku e lo dura un poko mas ku normal mirando diferente sorpresa ku a haña durante di e kambionan ku mester a tuma lugá. Awe por bisa ku aki algun luna nos por ta hasi uso di e kareteranan un bia mas.